Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan mengunboxing sebuah mic dari Rode, yaitu Rode Wireless Go. Ini mic wireless untuk bisa dipasangkan untuk HP maupun bisa dipasangkan untuk kamera mirrorless maupun kamera full frame. Oke, mari sekarang kita langsung saja mengunboxing mic-nya. Ini dia mic dari Rode, yaitu mic Rode Wireless Go. Nah, ini kenapa saya memilih Rode mic Wireless Go ini, karena size-nya yang compact dan size-nya yang kecil, dan juga di sini ada displaynya yang memudahkan kita untuk melihat gain atau suara yang kita dapatkan maupun dari baterai dan koneksinya. Oke, langsung saja kita buka. Oke, ini kertasnya. Oke, di sini ada tulisan Rode microphone. Di dalamnya ini ada receiver dan juga ada transmission. Oke, di sini ada ultra compact wireless built-in microphone. Jadi kita kalau tidak memakai mikrofon tambahan atau extended microphone, kita juga bisa menggunakan built-in microphone yang ada di Rode Wireless Go ini. Dan kemudian ada 2,4 GHz transmission. Oke, langsung saja kita buka, lihat dalamnya. Kita buka di sini, kita lihat dalamnya. Oke, ini dia Wireless Go. Langsung kita buka aja di sini, tear here atau robek di sini. Kita buka. Ini dia transmisi dan juga receivernya. Nah, di sini juga ada cara penggunaannya. Oke, langsung ini seperti satu, menghidupkan transmisi dan juga receivernya. Kemudian kita langsung saja tempelkan di kerah baju maupun di saku. Di sini juga ada soket yang bisa sempat dipasang di atas kameranya seperti di gambar ini. Oke, kita dapat apa saja di dalam kotaknya. Oke, di sini kita mendapat. Oke, di sini ada bagian receivernya, transmisinya. Di sini ada juga untuk receivernya. Oke. Kemudian di dalamnya ada kabel. Ini adalah kabel USB, kabel Type C. Nah, ini digunakan untuk mengecas transmisi maupun receivernya. Di sini kita mendapatkan dua kabel ya teman-teman.
Ini mungkin kita bisa mengecas transmisi dan juga receivernya secara bersamaan. Di dalamnya juga kita mendapatkan sebuah tas kecil yang kita nanti agar menyimpannya agar tidak hilang. Nah, di sini ada windshieldnya untuk nanti bakal kita menggunakan mic di tempat yang mungkin banyak anginnya dan juga agak rame, jadi kita menggunakan ini untuk mendapatkan suara yang lebih baik. Lalu kita mendapatkan apa lagi? Oke, ini manualnya juga. Oke, sini kita mendapatkan kabel TRS. Jadi kalau mau teman-teman misalnya mau menyambungkan device ini ke handphone, teman-teman harus membeli adapter untuk TRS to TRS-nya yang biasa digunakan oleh handphone. Langsung oke. Jadi di sini kita mendapatkan dua windshield. Oke, dan sini kita juga mendapatkan transmisi dan juga receivernya. Dan juga di sini kita mendapatkan kabel 2 biji USB-C dan juga sebuah tas di dalamnya. Oke, ini kita mendapatkan ini untuk tes suaranya. Bentar lagi akan saya tampilkan. Mungkin nanti teman-teman bisa menilai apakah worth it tidak kita membeli Rode ini. Oh ya, saya membeli mikrofon wireless Go milik Rode ini seharga kurang lebih 2.600.000. Itu yang tanpa menggunakan adapter ya. Mungkin kalau teman-teman bisa beli menggunakan include adapter untuk TRS to TRS mungkin menjadi seharga sekitar 3 jutaan. Oke, langsung saja kita tampilkan video tesnya. Oke, di sini saya akan menunjukkan bagaimana cara pemakaian dari Rode Wireless Go. Pertama, kita bisa pasangkan di soket dari kamera di atas seperti ini, dan apabila teman-teman menggunakan rig seperti saya bisa dipasangkan di soket rig tersebut. Itu terserah teman-teman mau dipasangkan di mana, seperti video di atas ini. Ya, bisa dimasukkan ke soketnya. Oke, kemudian dilihat dari sisi belakang sana ada tulisan gambar 2 bundaran itu untuk mengkonekkan. Oke, selanjutnya di sini ada kabel untuk jacknya, kita tancapkan di sini, lalu kita hubungkan ke kamera jacknya, TRS-nya maksud saya, seperti ini. Oke, dan selanjutnya bakal kita coba di video selanjutnya. Oke, ini adalah tes sound dari Rode Wireless Go. Ini yang berjarak sekitar 2 meter. Mungkin teman-teman bisa dengar sendiri suaranya bagaimana. Dan mungkin suaranya lebih jelas daripada sebelumnya tanpa menggunakan Rode Wireless Go. Oke, bakal saya coba juga nanti yang jaraknya hingga 5 meter sampai 10 meter, dan coba kita lihat dulu. Oke.
5. Oke, di sini kita menggunakan jarak 5 meter. Mungkin teman-teman bisa dengar sendiri suaranya bagaimana. Nanti teman-teman sendiri yang bisa menilai bagaimanakah hasil suara yang dihasilkan oleh Rode Wireless Go ini nih. Oke, selanjutnya kita coba lagi lebih jauh lagi. Ini sudah jarak 5 meter. Oke, coba kita yang lebih jauh lagi. 1, 2, 3. Oke teman-teman, ini yang jaraknya hingga 10 meter. Ini saya nggak tahu nih ya, masih dengar apa nggak suara saya. Mungkin nanti bakal saya lihat juga di videonya. Juga teman-teman bisa menilai bagaimana kejelasan ataupun bagusnya dari Wireless Go ini. Oke, kita bakal coba lebih jauh lagi. Tuh. Oke, ini sejarak 15 meter dari kamera atau dari dari kameranya. Teman-teman bisa nilai sendiri bagaimana suaranya. Apakah masih jelas, apakah masih enak didengar. Oke, nanti teman-teman sendiri yang bisa menilai. Oke. Sekian dulu mungkin dari tes soundnya, karena ini jarak dari garasi saya cuma 15 meter. Oke, lanjut ke video selanjutnya. Oke teman-teman, kali ini kita sudah sampai di segmen terakhir dari video ini yang tentang Rode Wireless Go ini, yang merupakan wireless mic dari Rode yang cukup menarik menurut saya, dengan kemampuan bisa merekam hingga 70 meter dan memiliki daya rekam 2,4 GHz dan bentuknya yang kompak dan juga harganya yang tidak terlalu mahal. Menurut saya sangat worth it sekali bagi teman-teman yang ingin membeli mic wireless dari Rode ini. Oke, sekian dari video saya. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Dan see you guys next video.